devlete ben isyan ederim. Yaptığın suç. Ne suçum lan? Ne suçum? Hayvan soğukta barındırdım. Eti sütü. İstanbul'da hayvanları barınağa aldım ben. Önünde etleri var, sütleri var, yoğurtları var, ayranları var. Gel. Benim burada sıkıntım yok. Şurada, şu dokunduğum yerde. Tuz var. Al, hepsini al. Tuz var. Al abi. İsterseniz tuzuna mı olun? Patlayın bana. Ordu ben bulurum. Saraçoğlu'nda. Poşetin içinde sarmalı tutum var. Evet, sarmal. Tamam. Ahmet. Yok şef, burada bir şey var bak. Ya, al be kardeşim. Çözsene beni. Dur. Hemerim. Ne bağırmayacağım? Geleceğim emret ürünü. Ayhan Enes Alaaddin